Get sport lei. Gur míle maithagat, Rory. Nis deiletrán hóna chuirde, tá muinteas na Gailí I duineh iontais de chorthaí ath crocht an orda de phleas an nó atá an animus sa bheith sa chaithid ina mós de Che Guevara. Ag tax na sála an rá atha phleas a Barack Obama a gúnta I bháile is cosúil inis go bhfuil chorthaí bóthir ag teorú daoine chomh fada le honad den tais céanna sa ghaillimh atá tomnathe don réabhlóidí Che Guevara. Bhí sé ina chun spóid cúpla bliain ó shin nuair a bhfuil comhleabhar sa chomhairle cathairech go dómhfaí dalamh de Che I mórthir na trá, mar go meastar go rugadh go máthid críanna Anna Isabel Lynch sa chaithid. Dúirt ball de hiag na nonadathas na Stát Aontaithe gur masla a bheadh sa dalamh de phobal Mheireacha agus cinnneach sé anna dhíomháil de chuirsaí trasóireachta agus inistíochta. Ní fis fós cé a chroch na cóirthíosa ach deir comhleabhar cathairech na Gailí gur beag a buil go mbeidh an Buena Vista Social Club ag bogadtí an bóthar ord go luath. Seo mar leabhar an comhleabhar Cathal Ó Cruthaoid Linne féin scéal. Well, níor sé comhleabhar cathairech na Gaillimh a taide faoi ach tá maistína cinnte go bar gahar na Gaillimh cuasós na cóirthaí seo ní le taide amsna na cóirthaí feicrim go ceartú nehananta sa thuairt go Che Guevara sa gahar seo. Rud a thar neachrann sa comhleabhar cathairech coppla bliain ó shin agus rud a tharla díospelta bhí sa comhleabhar cathairech chomh bliain ó shin lú a héin go ceann na bóthaí sa gahar go nglaochmuid bóthar séir agus ach sé gur thógtaí cinnte nádaíire me rud atá dianta go. Príomhscéal an